ព្រះអង្គឡើយនមត្ថុរតនត្យស័ក្តិទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករណមជ្ឈះសូមលើកកម្បងគង់អញ្ជលីគោរពនិងនមស្ការចំពោះព្រះប្រជុំ៣នៃបត្រៃរតគឺព្រះពុទ្ធរតមួយព្រះធម្មរតមួយនិងព្រះសង្ឃរតមួយអាតរេណៈដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ ឧត្តមឧត្តមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះកណ្ណាគុណចាស់គង់ប្រថាប់ក្នុងទីបញ្ញកម្មរួមដំណើរជាមួយដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាចម្រើនពរចំពោះលោកគ្រូអាចារ្យលោកយាយលោកតាពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីសម័យប្រើទានប្រធានបញ្ញកម្មតល ដល់ឡែកនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃគេហដ្ឋានរបស់ម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានបញ្ញកម្មផ្ទាល់ស្ថិតនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់ឧបាសកធម្មផាតនិងឧបាសិកាភោគៀមស្ថិតនៅភូមិព្រៃកោឃុំមេព្រីងស្រុកបាធាយខេត្តកំពង់ចាមថ្ងៃនេះ បុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងបុត្រវសាបុត្របង្កើតចៅវសាចៅបង្កើតនៃលោកអ្នកមានគុណទាំងទ្វេបានស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទលះទៅនៅហេរញ្ញៈលួយកប្រកាសនៅពេលវេលាដ៏មានតម្លៃដើម្បីប្រារព្ធនិងប្រព្រឹត្តទៅនៅបញ្ញនិធិមួយដ៏ប្រសើរដែលយើងឲ្យនាមប្រកាសហៅថាពិធីបុណ្យបច្ច័យ៤ចម្រើនបជន្ជិកិច្ចកតវេទីតបទៅនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់នេះជូនចំពោះ លោកអ្នកមានគុណទាំងទ្វេមានលោកឪពុកធីមផាតនិងអ្នកម្ដាយភោគៀមជាប្រធានម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានបញ្ញកម្មមានអ្នកស្រីផាធេរីនិងលោកសុកផនព្រមទាំងបុត្រលោកផាតចិន្តានិងអ្នកស្រីយុនសុផាត់ព្រមទាំងបុត្រលោកផាតសុផាន់និងអ្នកស្រីវេតរ៉ែនព្រមទាំងបុត្រលោកផាតសដែននិងអ្នកស្រីឈុនស្រីណយព្រមទាំងបុត្រលោកផាតឧត្តមនិងអ្នកស្រីរ៉េតសុករ៉ែនព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីផាធេរានិងលោកភិ ឆេកព្រមទាំងបុត្រថ្ងៃនេះកូនចៅប្រុសស្រីទាំង៦គ្រួសារទាំង៦នាក់ទាំងបសាបកើតទាំង12នាក់នេះជាអ្នកមានសទ្ធាជ្រះថ្លាដល់ល្អបរិសុទ្ធដោះចេញពីហតិយាបស់យើងគ្រប់គ្នាជាកូនចៅប្រុសស្រីហើយបាននឹកទៅនៅតម្លៃនៃសេចក្តីល្អរបស់លោកអ្នកមានគុណទាំង ទ្វេ បានរួបរួមគ្នាចម្រើនទៅនៅសេចក្តីល្អជូនចំពោះ លោកអ្នកមានគុណរបស់យើងនាវេលាឱកាសស្គ្រីននេះអាស្រ័យដោយសារការនឹកទៅនៅតម្លៃនៃសេចក្តីល្អរបស់លោកឪពុកនិងអ្នកម្ដាយរាប់តាំងពីជាតិពីគុណគឺការផ្ដល់កំណើតសាច់ឈាមឲ្យយើងគ្រប់គ្នារហូតមានកំណើតបានឃើញពិភពលោកនេះបន្តទៅនៅឧបការៈគុណគឺការចិញ្ចឹមទំនុកម្រុងបីបាច់ថែរក្សាថ្នាក់ថ្នម គំក្រងថែរក្សាការពារយើងជាកូនចៅប្រុសស្រីប្រកបព្រមដោយបច្ច័យទាំងឡាយ៤និងសង្ឃហៈធម៌ទាំងឡាយ៥ហើយបានបណ្ដោះទៅនូវគុណធម៌ដ៏ល្អប្រសើរចំពោះយើងគ្រប់គ្នាគ្រប់សង្កត់ដោយព្រហ្មវិហារធម៌៤មកលើយើងជាកូនចៅប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាម្លោះហើយទើបយើងគ្រប់គ្នាជាកូនចៅប្រុសស្រីរស់នៅប្រកបព្រមតដោយសេចក្តីសុខ និងសេចក្តីចម្រើនមានបញ្ញាមុខមាត់យសសក្តានៈទូនេទីនិងអវ័យគ្រប់យ៉ាងដូចនាវេលាឱកាសគ្រានេះម្លោះហើយយើងជាកូនចៅប្រុសស្រីនងមិនមានអវ័យតបទៅនៅលោកអ្នកដែលមានគុណដែលលោកបានលះទៅនៅតម្លៃនៃសេចក្តីល្អចំពោះយើងជាកូនចៅប្រុសស្រីយើងគ្រប់គ្នាក៏ នាំគ្នារួបរួមចម្រើននិងប្រព្រឹត្តទៅនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់នេះជូនចំពោះ
lúc ở bốc nâng nẹ mà đai rồi bỏ dương quanh đôi khá nè phòng chẳng mệt đà bây đà nâng miên con đã đầm lại nây xịt đầy lọ cục giang đôi thơm anh dây mình rọp tăng phì chiết từ con nâng ốp bạc rạc con lưu dương chú con chào bọc sấy mà lọ hơi dương chú con chào bọc sấy kroi bê răng đầy răng chướng cô mình miên ở vây tọp tư nâu đầm lại nây xịt đầy lọ chú rồi bỏ lúc nẹ đầm miên con kào ẩm bì dương rụp rùm khía chẳng rõ tớ nây xịt đầy lọ chún chú bốc lộ quanh nên là lột chỉ châm dương đôi phải chạy buồn bên lột chạy tới dương có tới chỉ châm có đôi phải chạy tặng lại buồn lột sống cổ dương để sang cả hạ thọ prăm dương có tới sống cổ lột để sang cả hạ thọ prăm lột cổ sống cổ lưu dương đôi prông bì là thọ buồn dương có tới song lột đôi thọ tặng lại buồn đôi khỉa mà đây mình toàn miên sự thiê bốc mà toàn miên sự thiê đặc nông có ở miên sự thiê chưa cầm chưa phò miệt đá bày đá mình toàn miên sơ nâng đắc nôm quát chun quát tư chấm ra ơn tư nơi sức hạ bọt bánh chạc cái đây ở bó sức hạ cái đây tẹt sạc cái đây ta một bạn đi xây bọt quát nâng miệt đá bày đá mình toàn miên tư nơi chạc kẹt cứ ca lẹ tư nông mạch chạy để dạ cư sức cái đây cầm nánh chênh bị khăn khăn ở sân đàn tư nơi ca bổng bình bôn ai tiến dưỡng nôm quát lẹ tư nông mạch chạy để dạ cư sức cái đây cầm nánh ai miệt đá nâng bày đá riêng thơ bôn bổng bình tiên mẹ đà bày đà miên tâu nằm mạch hà tật thệ sạc sở tạ tật thệ ôi chê tật thệ dương chỉ con trao pro srei đẹp bà co prom đòi thói nhăn mẹ đà bày đà ở lẹ tâu nằm mạch hà tật thệ ôi chẩm rãn tâu nấu sở má tật thệ chẳng lột chỉ châm dương đòi bị chạy bốn dương nòm khí chỉ châm lúc đòi bị chạy buồn lột sẵn cổ dương để sang cả hạ thoa pram pa pa năng nề viê rên tệ sập băng sạc hà bên tệ co lì gian nê nề viê sên tệ nên dưỡng cả trâu sừng cua lốt để sang cả hạ thọ pram bình đôi khnì cạnh chăng nê sang cả đất sa mỹ cột là văng sang từ phe sa mỹ tia dây chăng phải phải chiêm mỹ chia đàm pe miệt đa bay đa cha chia ri trộn trộn crom kia tứ dưỡng nom khnì nọ đọ cạnh từ đẹp con sa pi mà đai ở bốc pe để quạt cha chia ri từ tớ tớ chỉ con đập phải xa khnông ca sừng cua lốt tì muối cứ đọ cạnh từ đẹp con sa pi mai pi ừ nát tì pi thay là sa pui pung vung từ cô quạt ở nơi ta là o pung pua tì bay prot tì bắt luôn rồi xong chỉ nẹt son từ cô bờ miệt đa đường bay đa chỉ nẹt do ở sai nhiệt dương do ở sai nhiệt bờ miệt đa bay đa dương nẹt nọ sờ lạnh rọp an put sasana dương sờ lạnh rọp an put sasana bờ miệt đa bay đa dương đa tâu nọc nong còn long đây xịt đây lõ dương cả tâu prot tì bắt luôn ơi cục bật tâu nọc nong xịt đây lõ đôi mà đài bốc bờ dương chừng đài mùi tiết hai là xa kê mà đọt đọt đây chỉ như chiêm rồi bọc miệt đa bay đa để quạt chạy ở dưỡng trong cây bằng phát cây bê miệt đa nằm bay đa khliết bọt ẩm phi dương tới dưỡng nôm khí bằng bánh sạch đầy lõ chùn lộ hào thật tẹ kè năng nụ bật tẹ xà mị bằng bánh tới nợ tẹ kè nà tiên chẳng ra ơn tớ nơ của xa là thò chùn chụp bọc miệt đa bay đa tên nê đai bè xà má xăm bốt bọ ông xâm đai anh thà ca sống cổ miệt đa bay đa đôi thò tặng lại prám đôi lộ sống cổ dương chẳng đà ai lục crop sừng cọt dương đòi prom hiệp thọ bốn dương do à thọ bốn này tham à bị chẹt hàng đầu mình những tờ son lục quanh đôi cồn chào pro say ngày nết sao đại nhẹ sao mà tật thế ơi pro đại ai bằng ping pong nâng tờ bán vì à say để sao hai bay bởi dương kịch pì hai này ca bằng ping pong về men pong nhà hết pong nhà kệ giá nâng pong nhà phò pong nhà hết lúc nè prai và hù sốt lúc sầm đau từ lứa hai nom ở cao bốn pro à quay cột dáng và toàn miền hai bạn cao trên dịp phong ôm mà đôi dương nè sọc bạch thề ní châu chật vừa chuột mình châu chật đầm xấu chẳng à muốn được ban play chuột dịp phong nó dương nom cái nít đặt nám pro cọp chuột chỉ hai sân nà bạn à pro nó bật cái tới vị chỉ coi như cái này giá bởi coi nhà hai nó miền đây thà dương trong đô cùng nít vì ca thừa sáu máu chóng thừa chu quỳnh à ca cao cùng nứt chong chia khẳng đau nà nâng kẻ hào thập coi nhà hai rồi này là đập bê dương chạp đau chu chai pru hà nâng kẻ hào thập coi nhà kẻ già vô vô lồng vậy nhớ chẳng ca bằng pin bon bọc con chào pro sai ngày nâng đôi kia đây tì muối con miên sầm mát tật thể để bàn bằng pin bon ngày nâng tì muối à sai coi nhà hai hai non mà cả bọn ngày nâng à sai được sai hai bảy coi nhiều cái đấy giá non cao bằng pinh bón miền bảy đà đó coi nhiều phol phol để cao đồng pi cao bằng pinh bón nó miền pram miền bồng môi nè à chẳng coi nhiều hết miền bảy hai non mà cả bón đời tham thọ bị chia lục ai cha lục dây lục ta thọ sa đạp hay lục cha khác có à xa này dây tam tham sầm đại nâng tra ơn ruộng mà lư sầu nè à coi nhà hát hát non mà cao bón nước miền bay tì mũi cứ côn nô và cả sa đà hát đôi ngày nâng chân ạ
để nom đặt chết cầm nát con trâu pro say ở chết một bên bon thưa bon ngày nắng à say để say dương cột kia nát con mai ao dương bà để dương chết thưa bon đôi con trâu ngày nắng bữa ăn nát con mà đai ăn nát con ở bốc ăn nát con dê ăn nát con tái dương ăn thưa bon ngày nắng thế mày nói nhóm thằng ở kia tại sao con dương nát con dương rồi lắc con dương bà quát nom nết thưa bon ngày nắng bỏ hai nom mày cào bon tì mũi hà tập bon nhà hai tì mũi cứ ca rồi lắc tấu nó con nó đầm lay đây dịch đây lõ rồi bắt luôn nẹt miền con bán ở ruộng kia leo tới nơi hiện ra nhận lời cặp rạc can phê vì liêm miệng đầm miên đầm lại nước chầm rào tới nó còn sao là thoa ngày nước kẻ hao thật con nô và cả sạt nạ hết hai năm mà cả bọn ngày nước rùa say xa can được con lấy cây và nâng chọc tì pí sạt thia sạt nạ hết hai năm mà cả bọn tì pí và tỏ quát miên sạt thia đó bực hả nạt đăng côn bên đâu mà mình nâng ót miên sạt thia ót chưa bọn chưa ba đăng côn à này này ót chưa bọn chưa ba mình đai miên sạt thia chưa chạm một mòn không phải sa sna mình đai scroll word mình đai scroll phải song mình đai scroll lại cha mình đai scroll dây ta mình đai scroll ao tiên rồi sa sơn là mạch tế còn mình nâng ót ai thua bọn cờ này bực hả nạt nâng côn á khả nạt đăng côn miệt đa bay đáp bên đâu mà mình nâng ót miên sạt thia chưa bọn chưa ba có ót ai thua bọn ngày nâng cờ này vừa to là mình nâng chưa chưa tập nhom thưa sực đây lọ chun miệt đa bay đa nhom bất chợt từ tua ban pha lọ nhom và cả na thưa bón bất chợt ban bón nhom và cả na thưa bắp bất chợt ban bắp nhom và cả na top côn song côn miệt đa bay đa bất chợt chìm rán nhom cả cả na bật tu sờ rai miệt đa bay đa bất chợt bên nia nào và tòa chưa chắc bạn thưa bón ngày đang cao tòa nói nhóm tì bấy sang kha là sờ nạ hai à đang thông chuyện kia ấy mà nữ dương để che thưa bón son tiền dây ta tham cướp vào ông đi để rốt châu sang phụ nữ chỉ pháp chết nước mau vì mơ khơi nhà năng nên à mơ khơi đồng nào chỉ vật phẩm vật tư bao dương tầng ốc nê tên của hoa tên pháp chết nẹ miên nẹ cro lọ cro so mau khao bẩn đất tôi thông qua tiệm năng mình tiên tốt cầm nót bê và liên đồng nào chỉ vật phẩm vật tư đọc khlay rồi bao dương cục nê mà thật đỏ khlay miên này thầy chỉ vật bao dương rò ngay nê khlay nha nhu khlay nên à chỉ non đôn ta dương mà rồi đọc mà rồi pram mà rồi mà phay ấy nó đào pral dây khla ta khla hà lâu ni ta sai pram như bị tôn chư ai cục mốc tăng á nên à hay ta chân khlay ra hay à sai sắp chư prak chư là nghe cho hay nó có pil và liên nó ọt về anh tức rồi mặt thằng ngay à lâu ni bà hai cả lạc ngay vì muốn mẹ nó nhiều bảo vâng đó mong bài ngay thoảng bắt tiết á ai bài ngay thoáng hoàn toàn ban thơ ai phong dây khác cả nè đo co đo chỉ cái đo chỉ cung cả nè coi ngơ bao mà tu nó nghĩa bát tiết đấy hoàn toàn ban thơ ai phong có p về lia chỉ vật nó đùi lướt nát chung nàng ai dụ về tinh giải p về lia về lươn tiết bỏ chẳng nọ dương nắc tha song tha đọc clay đọc bọ dương song tha cử ca tạ tay nâu panh chỉ khăn ở miền ru về tình yêu xanh nha song tha bình nhiên năng việc bay clay tâu mình tiên toàn nên ca tạ tay ở miền ru ở miền về tình yêu xanh nha song kha bình nhiên ở miền cổng nô này khăn nó ngả khăn nó việc bay kia tao ở tiên toát ti mình đăng tầm mau na pe na thay ngay na cả nã na về tao để riết cha sát đằng song kha qua đây xây con trâu chỉ ti giờ lánh mà lo hái ban chỉ đặt chặt cổng nết dưới người non kia không răng chầm rán tao được con được thò nâng sực đây là o nâng cục kia pro dương nâng thà đầm na ơi chỉ vật bao dương nâng vợ tiên hai pe về liền đây chỉ vật nâng việc clay ai pê để dương tàu một tiết và ăn miên tàu ấy cào ở phía bon cậu sờ nè dương nực nhớ á ba để dương non phía thơ bon màu pin nức thật song kha bao dương và ăn tiền hai song kha bao dương đầm nai chỉ vật bao dương việc clay na nâng tầng ọc nên nâng chân màu pin miên mẹ là nạp thầy thầy nâng xịt đây slap tước dương non kia thơ bon mà nước dương tàu miên thầy bà đó ti bắn vậy mà mặt chứ bà ăn miên thầy ở đó ti bắn này nhôm chân nam mới chẳng bàn phòng sầm đây nhầm pi sầm văng pram giang non mà mình được thợ bon đặt cờ đó nè à ti mũi sầm vây dạ mà tô à class sầm văng thợ vây anh tâm mày học phe mà anh toàn châu quát đấy ông anh mà rồi mà phay bàn quạt slap bà lâu anh tâm học phe chạm mưa cao phe nó chạm châu quát anh bẹp đầm rồi sai nó bàn ngó nè à nó cái hao thợ vây dạ mà tô sầm văng thợ anh vừa toàn cha bẹp ở toàn tàu na ti chẳng tàu quát ở rùa chứ à mũi tết cái ta à rốt dạ mà tô sở văn đặc luôn anh ở đây chư phong à nè tàu quát tàu ấy nó sao phụ mà đứa chết ngọt đó à khá phải thay chắc à khá ta nè châu quát đó sao mà đứa chết chết đại cho đó bà con châu quát anh ở đây chư phong anh toàn châu lấy cầm lăng anh nông mâm anh tập cho làm đây cho là phong nên anh tập cho chạp đây cho chạp qua anh tập đặt sổ mà bà tao cũng đây đặt sổ phong dây dây tà tay tàu quát nó sao mà đứa chư bắt chư nghe cho bà hốt tàu quát đó nên anh ấy của nông mâm nông mơ quá nè ai dây ta đặt sờ rôm bật là nghe nhá tao na mình đã
nâu tơ tọ tơ tọ tơ tọ tơ tọ tụ bạch đệ lư khế có tâu na rẹ nâu đạ srôm chôn ca la mẹt chênh ca la mẹt chôn ca la mẹt chênh ca la mẹt rôhô đọ côn kê lục đây sế ơ mư quọt ơ lích mà quọt tâu nâng à pân nơ bơ à nẹ uốt ọt chư nâng bạch ta mà tất 7 ngày bạt nâng à chăng dương bị cha rà na mớ tha mư nư dương bị svăng chăng à ba bị tơ thơ bọn ọt cạt mau bị ấy cất tật luôn ai về mõm cất tật luôn ai về ọt chá cất tật luôn ai về khoản bá đập đập toàn miền pay giống miền toàn nổ tì bắc nữa những đôi bà ông sầm đài nhá đò dương pay nâng xịt đầy slap pay nâng chỉ rìa pay nâng chỉ thế pay nâng mẹ là nặng pay nâng ca kliệt chạy nâng riết sát nâng song kha cao pay kliệt chạy nâng riết sát nâng song kha hái pay nâng à chiết cầm nát để cao một vây nâng khai vào ban mau một lúc sạ sam pat tăng chạy khai vừa ban tờ tê vẽ sạ sam pat tăng chạy với tàu à say chạy cả tôi bị mốc bị khỏi hốt cái dương rồi ngay nâng hay khai cái lô với tiếp chia à cả tôi bị mốc bị khỏi nâng với tàu kẹt đây tiếp nốt đò với pay chắc bà trâu xoay nhờ tì bằng rồi tiền rồi sao rồi phiêu ni rồi sao sao ma thị pa nha nẹt kla tao có tì bằng trâu tao nẹt kla có tì bằng kho mấy bà than nẹt kla tì bằng kho đôi dây cục nén đấy tì bằng thấu ai dương chè ria châu lá chia thị châu lá dương nọ tì bằng sao tì bằng tiền và đòn nẹt kla tiết mang tì bằng sao tiền phiêu ni à đó tập bằng đặt tôm nẹt ta hình đồng thơ mò tận tôn đâu đằng đồng thơ mò hình tôm nẹt ta nè nó gọi tì bằng kho bằng đáp và bằng kho nè kla tiết nọ chư prak chư là nghe nhớ ọt phóng thở pet ọt phóng họ năm ọt phóng cay đầm rau pi rồi biếp rồi bom này ca ruộng nâu phải chạm ngay tại anh ruộng đôi và kho prọ cả đây màu bài có gồm tiền to ở đây có vợ ọt phóng đây tiền mau thưa ca lơ cẩm nót lơ tầm ngôn ọt phóng cay à nắng của tao chở họ lô mà rồi tật mà đạc say cho kẹ mà đạc cả môn ấy nè ngà ti bằng đáp và bằng vợ trâu á nên đòi chẳng nọ việc căn té sẽ cái đây tốt nó căn để thuê lời à pay nó có cắt là khách chặt cho một khăn từ nên nọ chẳng sọc bị cô thoa dương bình cho thằng đào mang cái đây thì mình sẽ là rầm sao nhôm đằng từ nào mòn đấy à mình nuôi dưỡng tạm miên pay vào rồi thì bằng nè chẳng bảo ông sầm đây là sang kha là sa là nã hai non mà cao tiền bon thì bay mau vì mình nuôi là lắc nặc đo sang kha là bọc luôn là mình tiền tót cầm nót pay về liết ngay khai cho năm bề về liền này chỉ vật của bệnh tâu rồi bao dương khay mà là hai ba năm mà nước nhẹ rồi lắc nên sẽ tệ sao phải chạy nhẹ rồi lắc đằng luôn không phăng phừ bắn xăm của sờ là tốt ở hai pro ấy pro đầm nào chỉ vật và tiền mình cầm nát tật khăm ấy mình cầm nát tật chạm miên cỏ lò cỏ sò máu cuộc tiếp chư rồi mình chư ở đây ta đào pe đào về liền thấu tâu tâu à dụ cái gen mà nát tâu à dụ tâu à coi như cái gen mà nát tâu à bắn tâu à cầm mà cái gen mà nát ta cầm mà cắt rách tâu à à sẽ cái sập bao dương nó bị miên hại như vậy à khát tâu để sao à bắn à khát tâu để sao à dụ à khá tàu từ xa ở cam á cam một cặp vào đây mà nền chân hai sen sen kia à tàu ở hải dương nó đây đây tàu phẳng đó nè nên à tàu ở bon đường coi coi tàu phẳng đó à tàu cam một cặp vào đây chúng ta đào cái bánh slap cái cặp slap lên trong thau lại trong thau chọc tật lông tật chi lan lan cân nhớ nên à nên cái hào cam một cặp vào đây chân đầm nào chỉ vật của bắt tàu bao dương nó ta đo p đo và liếc cứ tàu à bỏ nền chân dương đăng chân á ba này dương tàu xoay rồi thì bắn nòm nết vừa bòn sờ độc để khay hai cái hào tập bon nhà hết hai nòm mà cả bon về miền bay nâng chạm ba nó nhóm dễ nẹp bật thế chạm bon nhà hai tìm mối cả lao là sai ấy hả họ mấy ta chạm rồi à bọn nhà hai tìm muối là cao bon tàu bán là say để xác côn nô và cả sa đà nẵng hai vậy không ai mà sửa sạp hai tìm muối nặc côn mai nặc côn âu nặc côn đôn ta dây cru ba cha này dây rốn ca rồi lắc tàu nổ côn nèng nó mà dương thừa bon hai tìm muối hai tìm biết là giật thiê sa đà nẵng hai nó mà dương chặt thừa bon để xác miên giật thiê chưa bon chưa ba chưa đặt nhom bậc cả na thưa bón bật chè bàn bón nhom bậc cả na thưa bắp bật chè bàn bắp nhom bậc cả na thưa lõ bật chè tụt tụt phà lõ nhom bậc cả na thưa cọ bật chè tụt tụt phà là cọ vậy nên tỏ chưa chẳng bàn cao bón cao bàn thưa cao đo ti bấy sang kha là sơn na hết nực khơi đó sang kha là bọc luôn tham mình tiền tọt cầm nát pê liệt ngày khai năm bón nhà hết miền bầy và tỏ pê hết nó mới cao bón nội dương chè thưa bón nấy dương trâu đăng ngầm pi pon nhà kê để giá nông ca bằng pon bón nông thơ mắc ở về bàn bón trơn nên à bậc cả là thơ bón đáp bậc cao bón cao trên giữa bón đáp bên là bây dương ọt đăng pi kê để giá nông ca bằng pon bón nông tế dương ọt đăng là thơ mắc bàn bón trơn đi bên này dây ngầm pi kê để giá này ca bằng pon bón non mà bàn bón trơn rồi cả ti tăng non mà cao bón người miền đọc bởi vậy vì ti tăng non mà cao bón á nên coi như cái này vật thô chỉ ti tăng nó mà cắt bon miên tiền là mình dạ xây là mình dạ phiêu nên mình dạ áp chai giờ nãy mình dạ vây yêu mình chạm mình dạ phát tiền mình dạ phát tan rồi mình dạ thom mình dạ thom mẹ sạo vào nó dạ tập thô chụp cầm
bắt đầu bên dây bị ti tăng rồi có kệ này giá đại bẩm bênh giang ná nó mà bàn bọn cháu cứ miền bay tì mỗi cái hào tập bốc bởi chê tàn nà tì mỗi cái hào tàm môn phê bẩm bênh bón trâu bà có prom đôi xì cái đấy chỉ là tì bí môn chả chê tàn ná công bông tì thơ đôi à lâu nắng trâu bà có prom đôi xì cái đấy chỉ là tì bây áp bà ra bà ra chê tàn ná cầu bí chóp ca bẩm bênh bón của sò nó có trâu đau tớ nâu xì cái đấy chỉ là không xì cái đấy lò dây sợ rộng màu với nhờ nghe sắp môn phê thơ bọn có sợ bài chặt chỉ đạt lá còn bông tại thơ có sợ bài chặt chỉ đạt lá à thơ chọp hai còn đâu đó sợ bài chặt vì thế chỉ đạt lá sạp toàn đấy nhớ hai nó mà bàn bọn chở nè tìm mỗi môn thơ bọn mấy chọp à môn thơ bọn sợ bài chặt chỉ đạt lá hay sợ bài chặt đấy nhớ dây thơm dây kiếm dây kiếm sợ bài cho là lâu còn bông tại thơ nó sợ bài hết hãy đo chọc cầm thì bọn xài lắng sợ bài hết sợ bài ấy bầm toàn cao ớt vọng nè xài nó nè ngà bánh sợ bài tốt cả hơi đó dây nữa ừ à môn thư có sợ bài chết à còn phong thư có sợ bài chết à coi bì thư có sợ bài chết nhiều mây chẳng nằm ôi ta ca nạp bọn của sao chẳng ra ơn để chết tàn tặng bay khả nạ nâng bà có prom đôi bà xa tu mà nô xin chết tàn nạ đọc chanh phải hạ tỷ dì bỏ dương cục khne đời comment nè nay chấm rung ô tiên đắc nom dương cao đời sa ma tật thệ bỏ dương cứ mình đừng nâng thơ bon bàn bon chở nè hãy ở tầm khăn lơ ru phiệp bon tôi thông tôi ở tầm khăn lơ bon dương chấm nay ở chở ở ti ở tầm khăn mà hộp dương ngay mình ngay ở tầm khăn sa bon chấm po bọc kinh lô cả nát là o mình là o cứ ở sâu tầm khăn đi à quay đây tầm khăn vẫn đâu à bay nâng nhôm mà bàn bon vẫn đâu à bay nâng mà chạm bon nè hay bà ta khoa hạ bay ra ngay cứ thư ọt bao bàn bọn tì chẳng nay ọt đọc mà phay mơ là lá có chanh dây vua là hông mà play tập bà kênh lô tiếp bà ca nà khoa hạ bay ra ngay ná nâng chân dương trần nam thầy dương thư bọn chọn bàn bọn phân như kê-ri-a nông ca bằng phình bọn nâng tì mỗi môn bê thư bọn trâu nòm nế sở bài chất giả thla à còn bông thì thư có ri chê giả thla có bông tập bà kênh có bông tập sạp có bông tập rọt bát có bông tập bà bánh trâu bà cò prom nế sở gây giả thla rọt bát hai vi hai bà kênh hai ít mà nê dê tê và tạp sai mê tai chất à cha tao đo tiết lục tao đo vọt tọc ruông kì rơ tao o hai còn nâu tè ẳng cuối ri chê giả thla à bàn bọn chở nơi ạ nô mô tình nê chứ à lâu coi nhà hết hay nó mà cợt bón cợt ra à lâu cợt nấu nhốn cợt nấu cợt ra hay chốt coi nhà cái này giá non cao bằng pin bón là lâu bông là bằng pin nấu có bông là bằng pin nha bánh mình nấu à khỏi cái nó cào pin dương bằng pin cho tới dương thầu từ tua lấy cứ coi nhà hall rồi bọc bón này cợt làm pin ca bằng pin bao dương ngày nâng tới bón dương ngày nâng dương bằng pin tới từ tua ban hall ấy mà nơi dưới cà na thơ say môi đòi mình từ tua phó ọt miên cầm lăng chấp chong thơ đấy mình chắc là nhôm đó dương thơ say pro chong bàn sâu mình chắc dương đam pốt pro chong bàn pốt dương đam nọ nẹ sọc nắng trôi chật đam chu không sợ phơi bị chung coi nhau bảo quát con thoa em say lục đạn tập em bắt đã bậc nông bay đọ thoa bèm mong ọt miên pram miên của môi đấy nhôm chạm thập bay đọt bút tạo hoa đọt bắp rẻ đầm miên bộ phía nhôm chạm thập bón ọt miên cầm nọt thập bàn phải âm bàn phẩm môi bàn buôn bàn bay tế cư bỏ ông sầm đánh thập bón ọt ai cầm nọt bàn tế à say nâu đừng chê tần na đọt bón nẹp bẩm bình bón nẹp bẩm bình bón nâng miên chê tần na bắt đầu tâu nâu sẽ đây chia thla tùng hung bàn na cầm rắt bàn na cứ bón bàn tỏ tam chê tần na bỏ quát ọt miên tần na cầm nọt bàn này nâng bờ này dây tam thò rẻ nó nhôm đó này dây tam say chạm thò để bà ông sầm đầy bon cầm nót ọt bàn này ọt miên bàn phải ăn bàn buôn bàn phẩm mùi và nó nẹp prai và hù sột lục chlạt á bình dây tập bon cầm nót mình bàn miên tùm hôm thông thê tam sẽ đây chỉ đạt chẳng dương sắp được một mình cao sẽ đây chỉ đạt ai chẳng lố có chọn tròn riêng riêng mắt bằng vai bị à bon thông nâng tao việc ban là mạch khla tấu lố có bay mà chỉ buôn chỉ pram tập tam ru và thoa đôi ru và thoa chỉ tiền là lâu ru và thoa nhôm ao sầm chỉ tiền lúc này bài lúc bà kai à xong đại chuồn nát cầm dùng nông bà tài bài đó lúc bài cháy à lâu nhôm ai rụp bà thoa chỉ tiền rụp bà thoa chỉ tiết ông ma thầy dưỡng ai xong bốt chỉ tiền rụp bà thoa ai xong bốt ai chẳng ai xong bốt bè lâu xong đại anh thầm mấy vạt thật tố hòn tệ văn là tố nè na ai xong bốt chứ một thả ai bò xong báo cứ ai rụp xa ai chẳng lúc bài cháy à này xong tìm mỗi rụp bà xăm bà tê nhôm khởi nhé nè na thư bón ao sầm bột chè tiên nè na thư bón ra mấy bàn rụp là o tì pí rụp và thon nè na ao bài chè tiên ao chứ một tạo ấy
ឲ្យ បណ្ឌបាត ឈ្មោះ ថា ឲ្យ កម្លាំង ណា ឈ្មោះ ថា ឲ្យ កម្លាំង ឈ្មោះ ថា ឲ្យ រូប ល្អ ដែរ មិន ឲ្យ តែ កម្លាំង ទេ ណា ឲ្យ អាហារ នេះ ឈ្មោះ ថា ឲ្យ កម្លាំង ផង ឲ្យ រូប ល្អ ផង ឯ ចឹង ណ សម្ពុត ក៏ ឲ្យ រូប ល្អ អាហារ ក៏ ឲ្យ កម្លាំង ផង ឲ្យ រូប ល្អ ផង គេ ចឹង រូប សម្បត្តិ មួយ ទៀត យើង ឲ្យ ឆ្នាំ សង្កោ ជា 3 រូប កលាន ភេសជ្ជៈ បច្ច័យ ទេ ថ្ងៃ នេះ ទេ ទៅ ជាប់ កសែត ញឹក ហ៎ kelian phê sẽ chạm phải cháy ơi năm sừng câu chia ba rốt ru và thoa ơi năm sừng câu đòn lột nẹp trái lột sầm đai thà rốt chạm sầm và tia nẹ na ơi năm sừng câu chia ba rốt ơi kelian chmo thà ơi luôn ai mất miên ru mà nương nâng tàu anh cột chia ọt miên ru ai chăng à anh song đai nẹp trái lột thà ban pram ban phổ mùi nâng tim mùi ru và sầm và tia sọc và sầm và tia panh nha sầm và tia nhiệt và sầm và tia phô và sầm và tia rốt chạm sầm và tia nhiều cái nhé lột chè hổ áp à bắt đập bẹ lột ọt miên hổ áp chăng này nè cầm nót bón nó cầm nót bàn này cứ ao tơ tam trên tơ nà cam hay nâng tơ tam ru bờ thò bờ bón hay đằng a để xong không chết tơ bầm mắt nè cứ ao tơ tam trên tơ nà cam sọt sạp ao tơ tam trên tơ nà cam sọt sạp tại bờ tiên không phải sâu không phải vậy đấy cứ ao tam trên tơ nà cam phong nâng tam ru bờ thò phong ru bờ thò lẹ say chỉ tiến cứ ao tơ tam ru bờ thò nâng vị ba ao tơ tam ru bờ thò được mai về mới ao sầm phật chỉ tiến nằm ở cao mất miền ruột là o nè na ao à hai chỉ tiến nằm ở cao mất miền cẩm lăng tràn miền sọc cả phìp là o miền ruột sạt nè na ao à pay cứ xịt cái đây sọc ao xịt cái đây sờ lạnh đòn kế cao mất bọc côn nó đòn prom nơi xịt cái đây sờ lạnh bị nẹt đợt tì đôi côn chào pro sợi ngày nâng chân à đòn phìp cọ cái đau nâng xịt cái đây sờ lạnh chun miệt đà bay đà dương ban ngủ tật chun quạt đôi sầm liệp bằng pẹt may chun quạt vai cùng chun quạt nực côn là côn quạt và nắng chmo thời dương ban đòn phìp cọ cái đau nâng xịt cái đây sờ lạnh đòn quạt đó là từ nào cô tự chiết dương cao ớt máu cứ con trao dương mà đai phục dương sờ lạnh dương chân đấy từ nào màu nát cái sờ lạnh kia nát cái châu chất cái chồng có bay cái thai đẻ xa dương thoại anh cung miệt đa bay đa dương dương cổ rục miệt đa bay đa dương từ nào cô tự chiết cái cổ rục dương chân đấy dương bầm ra miệt đa bay đa dương đó là dương cha từ bay cho nào cô tự chiết cái con dương bầm ra dương chân đấy dương lược mà đai lược ở phục dương ở cua lược quân miệt đa bay đa ở khu mình mơ nghe có đại chân tư anh à, cô thì chết dương cao chỉ có nên miền và nặng khuôn khu đại ở đại cao nó khổ kỳ đại nè có on xâm đại anh chẳng á lục nè prai xâm đại anh chẳng à thập bà tay giao mà hà tê chô nó nhúng nè nà cổ rục con mai con áo cao chỉ thông lưu kê miền đầy chạc đo prom đà ca cổ rục xa lanh phía nè đợt tì bởi chân tê a đi xong rồi bọc bón bò đi bô đầy rụp và xăm và tia chất và xăm và tia sọc và xăm và tia bánh nha xăm và tia phô và xăm và tia nhiệt và xăm và tia ảnh nhiệt chả ơn cầu về bò đầy bô đầy nhiệt phong bò đầy bô đầy sạch đầy sọc phong bò đầy bô đầy trọc xăm bát phong bò đầy bô đầy rụp xăm bát phong bò đầy bô đầy bánh nha xăm bát phong bò đầy bô đầy chắc khô xăm bát phong nên chỉ nẹ mân vùng quê mình plek mình pleng mân lửng ngất mân phục ba chỉ riêng về ca phê để trả từ sắp tay chỉ hát để cao đồng phí phong này ca bằng bình bón bọc dương đằng ọc này nó nhóm xong ạ nó mô tình nè anh nâng á kê hào bó nhờ phong ọt bọc bạc dô lê con cháu bằng ra mai rồi mà âu dương đòi lõ đòi dương trả tóc con dương bằng ra dương đài dương cổ rút con quát đòi dương trả tóc con dương cổ rút con dương đài dương lược con mà đài phục dương ở khu đó là bê dương trả tóc con dương lược con dương ở khu hình dân ta đài nè nực con là lực con top con quạt đây lõ con chào dương cha tới dương cha tới con dương cột con nực con dương đây lõ chẳng đôi cái này đài nó nhóm nó xong ạ nó một tình này bọn à bà năm bạch từng một tiền đấy nhóm nè cho bà thầm mà từ ngày tiền à bạn đừng cho nó bạn bọn bạn cơ sở ta một bạn này xây chỉ đặt là riêng riêng luôn thằng ở cái này ngày nâng tìm sân sẽ lại nhóm mà chia sẻ chăm sạp tam vật trụ mơ tam tu được tôi tiệt tư nâng rưu có bộ quan tùm nơ bạch bao tu tôi bao vật trụ tư là lời nên nhóm anh miên tà tu được sạp muối ôi con kì vay tập niệm thơm áp hôn phẹt cái đây dưỡng ấy chanh thoa tê sạm màu ọt bộ bà ọt bộ bà đôi bọn dưỡng ngày nâng ấy tàn tích tức con sạp mà kì phọt tờ chẳng bằng nâng cho bàn bọn bàn cửa sò tam bạn đi xây trẻ thà riêng riêng luôn tầng ọc nên nhóm xong ạ nó mô tình niệm bọn